Molweni apho, nguSive kwakhona. Sisaqhubekeka ngeecompound inequalities. Umzekelo wethu ufuna sifumane impendulo kaZ. Sino-5Z dibanisa u-7 ungaphantsi kuka-27 okanye u-negative 3x ungaphantsi kuka-18. Masiqaleni. Sizothabatha macala ngo-7, siphela sishiyeka no-5x ungaphantsi kuka-20. Ngoku singohlula macala ngo-5, sizoshiyeka no-z ungaphantsi kuka-4. Masenzeni enye le yesibini. Sifuna ukohlula macala ngo-negative 3, kodwa funeke sikhumbule uba xa sisohlula ngenani elingaphantsi kuka-0 funeke siguqule iphawu lwethu. Sizofumana u-z ungaphezulu okanye uyalingana no-negative 6. Masiphindeni sibhale nizokwazi ukuyibona le nto. Ndiyathemba uba nizayibona ngcono le nto xa siphinde sayibhala. Masizobeni umgcamanani. U-Z siyamazi uba ungaphantsi kuka-4 kodwa akalingani no-4. Loo nto ithetha uba sizawubeka isangqa esivulekileyo. Zobani nomgca ohlayo ngoba u-Z akalingani no-4 kodwa ungaphantsi kuka-4. Sithi u-Z angangaphezulu okanye alingane no-negative 6. Isangqa sethu kuzofuneke sivaleke ngoba sithi angalingana no-negative 6. Singazoba umgca onyukayo ngoba sithi u-x yo u-z angangaphezulu kuka-negative 6. Niyabona phofu uba imigca yethu iphele idibana. Loo nto ithetha uba kukho amanani athile azongena kuzo zombini ezi constraints zethu. Kukho amanye amanani azongena kwezinye angangeni kwezinye. Ndiyathemba uba niyayibona nani loo nto. Sigqibile ke ngoku, enkosini.